Foundation gekobwaterana n'eserekari y'ecounty ya Kisii kobaa ebirogo biogotarera biogotarera bi'eyentunda ya gatano gese omoroberi oyio bw'obokonyi ochagetwe ime y'ecounty ya Kisii. Omosaki oito Wycliffe Orenge noroboti orwo ase obwagare. Nigo yabeire omoeso omonene gochia ase abanto barimanyete noborema, aande nekegima baria babwate oboremo bw'ogotara. Baetanetie emia eyemo na batano nomo, ekero bagochia gokonyeka goetera ase okoegwa ebirogo bi'ogotarera, goetera ase ekiombe kia Walkabout Foundation kegobwaterana neserekari y'ecounty ya Kisii. Tunafanya na counties as now tunawaka na Simba Arati in Kisii County. So what I can say in Walkabout Foundation that we don't charge anything for these wheelchairs. Ile kitu tunasema tunacharge peke yake ni hiyo lori kukuja hapa, iletwe hapa, but wheelchairs is free. We give it for free. We don't charge anything. So hata mwenye atakuja hapa usidhani ati kuna pesa unaweza itishwa, bora tu uko na ID utapata wheelchair. Walkabout Foundation ilianza from 2014 lakini from 2018 ndio imekuja ikawa main. Agokwana nabararia ase egetii kia Gusii Stadium abwo ase bachakia omoroberi bw'okwana nebirogo ebio bene nigo Carol Mureithi oyio ore oyomo egati y'abaabisa baria bagokora ase ekiombe ekio kia Walkabout Foundation nigo aenekire buna entunda iga neya gatano abwo ase ecounty ya Kisii egocha konyora ogosira ase baria bamenyete noborema. Tumekuja hapa Kisii, tuko phase 5 saizi. Tulianza kutoka 2023 ndio tulianza. So hii ni mara yetu ya tano kwa Kisii County. This year ni mara yetu ya tatu kuwa hapa. Nigo boigateba buna ekiombe ekio nigo kiabere kegochicha ase ekaunti ya Kisii kera engaki ase eng'encho abamenyete noborema bw'ogotara nigo barabange kegima na igo eganga nere ororo y'okobaa obokonyi goetera ase ebirogo ebio. Sababu ya kuwa tumerudi Kisii sana hii mwaka ni kuwa Kisii iko na walemavu wengi sana, especially watoto wako na disability. So tumefocus round hii na watoto sana. How come tunaweza saidia watoto wapate wheelchairs? Nabo igo oyome egati ya baria banyara koba bakonyora obokonyi bw'ebirogo ebio, nigo akang'a mbuya mono ase ekiombe ekio kwerwa erio gocha kobakonya. Nimekuja hapa kwa ajili ya usaidizi. Niko na shida ya kutembea. Hata kila mtu anaelewa mambo ya ukiitwa mlemavu unahitaji usaidizi fulani ndio usonge kiasi hata mahali unafanya kazi. Sasa nachukua hii nafasi kwa kutoa shukurani kwa hii foundation inaitwa Walkabout. Imetuletea usaidizi hapa. Bwenani bw'ebirogo ebi bono nigo borache koira ewiki engima abwo ase goika rituko ria Jumamosi ase abanto emerongo ebere barabe bakoegwa kera rituko. Kuja na wheelchairs. Sasa tuko na wheelchair 106 ndio tunapeana, na per day tunapeana for 20 wheelchairs, so tutapeana mpaka Saturday ama Friday ndio tutamaliza kupeana hizi wheelchairs. Nigo yabere buya ase ekiombe ekio kia Walkabout Foundation gekobwatana na eserikari ya county ya Kisii kobenyora baria bamenyete noborema erio kobaikang'e na kobakonya. Ginkoripoteria Ensoko TV korwa gaiga ase obogatigati bw'omochie Bosongo e county ya Kisii, eretere yane Wycliffe Orenge.